Kuigi eelmisel päeval oli sadanud, tervitas Rõuge rattamaratoni starti kogunenud ligi paari tuhandest ratturite hulka taas särav maipäike. Lõuna-Eesti künklik maastik on juba aastaid lubanud maha märkida Elion Estonian Cupi üht raskemat rada. Ja nii ka seekord. Põhimõtteliselt on tegemist rajaga, kus kruus vaheldus mõrvadega ja nii mitu korda järjest. Raivo Maimra pani kohe üllatuseks minema minu jaoks, et noh, suht vara, et siis nagu teised hakkasid kohe tööle, et teda püüdma ja noh, mul ei olnud vaja tööd teha, mis on taga. Raja esimene singel ootas juba 6. kilomeetril, mis vedas osalejate revi ülivikaks. Aga just esimene singel ongi see, mis likvideerib tulevased järjekorrad ning trügimise radadel. Asfalt ja kruus niisugust laiali pudenemist ei loo. Samas muutus ka tempo ning mõned osalejad võisid end tunda jalgsimat käetane loodusradadel. Yes, väga kiht on. Mai alguseks oli selge, et sügisel valmis vaadatud rada märga ilma ei kannata. Nii mõtlaski rajameister veel maratoni nädala keskel mitu päeva metsas, otsides alternatiive, täites auke, ehitades sildu. Tema töö oli edukas ning kuigi mõningatel heinemaadel ajus ratas etappi ajal päris sügavale, vähenes mudane osa cirka 9 kilometri võrra. Nii jäi ka 500. kohal sõitjatele rajas midagi alles. Ai. Kahes kolmes kohas tulin ikka rattasidast maha, et ma räägin, et ma olen nüüd teist võistlus siit on alles maastiku peal, et mul on kõik võistlus on nagu maante peal olnud, et natuke harjumatu oli küll selle paigiga kohane ja niukse porises, aga ei olnud väga hullu midagi. Ja siis oli üks, ma ei tea, 40 kilometrit lõpuni oli üks hästi järsk tõus, no, et sealt noh, nibin nabin sõideti ülesse ja siis ma sain sealt vahe sisse, siis ma mõtlesin, et mis mul ikka, et ma proovin. Noh, ma ei uskunud, et ma kuni lõpuni ära kestan, aga noh, tuli õnneks. Ja seal tõusu peal ja siis pärast nagu järgmised 10 kilometrit oli maru hea, aga 20 kilometrit enne lõpu, siis kui seal metsa vahel oli, siis seal ma mõtlesin, et nüüd ma kustun ära, aga noh, ei kustunud õnneks. Õnneks oli kõik oras jäi kohe algus millegi pärast maha, et seda ma ei oska öelda, mille pärast. Ja noh, eks Raivo ka klubi kaasne, et meil oli väike kokkumäng, aga ta ei maha, et ta vist väsis ära. Et liiga vara alustas. Elioni sarja teise ning kõige suuremate tõusukilomeetritega etappi võitis ülekaalukalt Kaspar Austan, kes selle aastal esindab Läti Reetuma panka võistkonda. Ajaga 2.4.40. Meil see Läti klubis nagu üldse nagu me saime nibin nabin loa, et me tegelikult nagu ei tohtinud üldse tulla. Ja meil on homme Lätis on see Läti sarja teine etapp, et homme läheme siis seda sõitma klubiga. Teisena lõpetanud Alges Maasikmets Extreme Sportist kaotas 42 sekundiga. Kolmandaks tuli Martin Loo Alexela Pro Agency tiimist, kaotades võitjale 58 sekundiga. Parima naisena lõpetas Jana Matveeva. Matka ja põhisõiduraja lõpp tekitasid küll tipa segadust, kuna matkasõidu esimesed, ehk siis 16-aastaste klassis sõitvad võistlejad sattusid kokku põhisõidu 300-ndatega. Edaspidi loodetavasti viiakse need lõpud kokku alles taiele finissisirgele jõudes. 6-11 möödumine on reaalne. To win again, to never stop finding, moving as one. Is the word for home. Begin to place yourself in the big frame. When you dream, when you dream away.